Weekend of Bipin Soren. But later on, things became really tight, and eventually it was Shaheen who just sealed the deal. Good performance there, and what a finish we've had. उधर चलेगा, आगे से ना, उधर से निकल, उधर से। आगे चले, आगे चल। 7-0 action. There you see, they can also afford to stand and smile. As the smiles on the Darbhanga faces show. Darbhanga is rock. Darbhanga. जीत गया।